Khairpur ni block no Belbari o tubujaknani sanmungo swrangsalo lahar kotor kasawi khatumani phunuk laikha kaibrwi VC amchaini lukurok. Patimung Madhubari amchaini koktwma. Lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha SDM tei police. তাহলে আমি কইতে না। যেমন ধরেন আপনি আমার স্যার, স্যার, একটা কথা। আমার দাঁড়ান, 1 ঘন্টা মতো আমি বইয়া সব ইয়ে তার, সব ইয়ে করে তাড়াতাড়ি তার একটা দাও। কার এটা? আমার আন্ডারে। আপনি যে কোনো কিছু নেন, আপনার ইনকাম নেন বা যে কোনো কিছু ইনকাম নেন, নামজারি নেন, আমি কইয়া সেটা আপনারা আধা ঘন্টার মধ্যে, 1 ঘন্টার মধ্যে আমি আমি তো বললাম, আমি তো বললাম, আমি তো বললাম, কিন্তু এই জিনিসটা আমার এটা যদি ফাইনাল পাস যদি না দিতে পারে, তাহলে আমার তো বুঝে যাওয়ার মতো ক্ষমতা নাই নাকি? লাস্ট একটা ইয়ে হইছে, সামহাউ এটা এখনো এক্সিস্টিং চাই হিসাবে। যার কারণে আপনারা এটা দেখছি আমি এটা, এটা আপনাদের আমার নলেজে আছে। ঠিক আছে, আপনাদের চারটা বিষয় নিয়ে Asolo lahar kasumani no twiwi kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha, swkangni haphang Jirania block tongmani no Khairpur o sewi twlangmani, aboni bagwi kwbangma bororok manthai sokthai manya tei dal bidal jwngjalo kwlainani nangkha hwnwi. Bisi brwi swkang Belbari o block twlangjaknani bagwi gosemang naharjak tongmani, abo hai kheno Khairpur o block tongmani no Belbari o twlangjaknani bagwi juda juda tangnogo laisulaikha, phiyaba naharjakliya mungsa saktharmung. Abono twiwi kwdwkma jora romwi kuchuk ojamarokni thani sanwi phaimani, phiyaba borok ayang uyang simi kharwi tonimani. Gosimung naharjak tongmani yagulo phano tabuk swk jora implement khlaijakliya. Aboni bagwino paithago tei mungsa lama nohorya wngwi lahar kasanani nangkha hwnwi sakha amchaini lukurok. Tini road block khainani baddo wngkha, abo to norok sai mano, public sai mano. Tangwi khe naidi chwng 2022 ni 23 December ni simi chwng je kaisa kagoj mamani, Jishnu Debbarman sir tongphuru je rwi kwlangmani, Deputy CM tongphuru. A kagoj chwng 4 bosor jora twiwi office o lai susuka, lai sumani pore bo kintu implement khaijakya. Mane haino negligence khai chwngno thwng tongo. Aboni bagwi chwng laisumang, laisumang, joto jaga laisumani pore chwng kunu jaga phano pot maliya, ekmatro chwng rasta oborod no chwng nuhuka. Aboni bagwi chwng joto jaga kagoj khiklaimani pore, borok rokno thwngwi salaimani pore chwng kok chalai bisingo chwng o 26 tarikh no chwng basina kha. Amo hinkhe chwng office to paisukan paisuka tei boro thana ba. Hwnkhe sai kok sakano high level po, high authority po, hwnkhe ba o high authority sabo hinwi naina bagwi chwng tini road block khlaina hinwi target je namani. Abo chwng tini rosai nakha, tamoni bagwi hinkhe borok chini SDM sahab saka, bo nijini bukhuk bai kok saka, sino matter no bo nainai, tei bo solve khainai. Tei bo kok saka, chwng bai bo achuk lainai 1 tarikh o, chini panchayat department phainai, tei DM ni borok phainai, chini team ni borok tongnai, tei SDM ni SDM soyong bo tongnai. Amo hai khe achugwi chwng joto kisu pore borok samung khainai saka hwnkhe ba chwng rosai manakha, jehetu gonotantrik pothe andolon madhyome jekunu manthaino mano hwnkhe ba chwng aboni bagwino hai kheno ma phaikha. Borok jehetu kok rwkha hwnkhe to chwng bongni kokbo sonman ma jaroknai, jehetu prosasonik matter abo chwng muchung sini to khaimaya, prosasonik no o samungno khainai hwnkhe ba. Prosasonik jehetu gosina kha, SDM bo gosina kha, bo abono totally o matter no bo handle khainai. Panchayat department bai alochona khaimani bisingtwi bo success khairokna phun sakha khe aboni bai chwng rosai manakha. Norok khe tini o jaga je road kasonai hinwi norok declare khlaimani, norok khe madak ma kasukha o jaga road? Kasuma to kasu paikha hinwi phano chini time chini borok jephuru phai kuthumnani je time rwjak, borok tabuk phai tongkho, hwnkhe jephuru jehetu chwng to time no jehetu rwjak ba time maintain ma khaio, aboni swkang je kisa misa time ni swkang cholai to cholini thangkha, aboni pore choli liya chwng to. Hwnkhe norok tabuk rosnai khe swngmano, norok khe yang tongma khe tangwi ayang thana muchung. He da, nor nai nai di, chini agi Jirania block tongphuru gana thana phainani subida. Oro twlang thangmani pore abo kwchangni amolo chwngno delai kwlang thangkha. CPM ni amolo chwngno jebhabe thwng kwlang thangkha. Kunu party ni kok sai phano a somoi je samung khainai bini kokno sana kwlaio. Jirania block o tongmani Khairpur block o twlang thangkha kwchangni amolo. Chini borok thwngjakha, manthai sokthai maliya, kunu phano maya, office o thangya, tak phano Khairpur block, Khairpur ni Old Agartala block, chini Panchkhuri ni borok siniya tongkho. Chwng je official matter o thangwi sini phano, kwbangma borok tongkho ta phano, je chini Old Agartala block bo jaga siniya. Je si siniya hwnkhe bo manthai mano mankha na, tamo manthai maya hai si. Hwnkhe chwng thangnai khe chini bo kam chaya wngo. Hwnkhe chwng ta uansukha ba chwng oro tongmani sai chwng Belbari ma tlang sinai. Hwnkhe nwng notification to haino kok ya hai si. Notification ni karone bagwi chwng bwswk malai sukha. Jishnu sir nogo bwswk ma thangkha, quarter bwswk ma thangkha, bwswk office o thangkha. Onek kosto khaimani pore, der dui bosor pore se chwng notification kari mano. Notification kari kha very good, chwng tabuk ayang thangkha hinwi chwng je tongthok tongmani. Last to tamo khaio kha, tak 4 bosor tana choli tongo. Implement khaya lasa. Ei aboni bagwino chwng Belbari thanani baddo wngkha. Belbari thangkhe chini onek subida tongo, manthai sokphai thik aro bibhinno subida tongo, aboni bagwi chwng Belbari thana hinwi chwng o andolon khaikha. Tamo hinwi kok rwkha SDM je tini? SDM sono kok rwkha, bo panchayat director department ni team, DM ni team, tei bo soyong tongwi SDPO, SP, aboni asugwi bo songwi achuknai 1 tarikho, achukmani pore borok chwngno sanai, omo hai khe khaikhe manai, borok bo chwngno chubanai, chwngbo bong logi ma tongnai, amtwi kok bo chwngno sai kok rwkha, aboni chwng tini rosai naha. Lahar kasumani koktwma mankheno thangwi sogwikha police tei SDM. Phainai 1st September salmario abono twiwi kok sajaknai hwnwi SDM ni bwkhaktwi kok rwjakmani bai asalni lahar kasumung rosawi naharjakha. Asalo lahar kasujakmani bai khaknwi bwkhagono mwthakjakha thanglaisu. First of all, enumeration চলতেছে। তো এটা তো ইস্যু স্টেজ আছে। বুঝলেন না? এই সামনে এসআই শুরু হয়, এর মাঝখানে। ঠিক আছে? ঠিক আছে? 1 তারিখ টাইম দিছে, মানে আপনারা এই জিনিসটা দেখেন। টাইম দিয়ে দিছে। চলেন, আয়েন আমার এখানে বল। ঠিক আছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক আছে? ঠিক আছে, আমার আছে, আছে। আপনি 1 দিন সময় দিতে হবে। আরে আমি তো বলছি, 1 তারিখ আয়েন, 1 ঘন্টা বলছি। Madhobari ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.